Romainville est une ville qui a subi l'évolution contemporaine. Autrefois ici la vie n'était pas comme aujourd'hui. Les règles s'imposaient, tu n'avais pas le choix. Tu devais les respecter ici à Romainville. Il n'y avait que des femmes transmises de père en fils. Il fallait travailler dur, pas de congés ni de week-end. Mais les gens satisfaits le vivaient bien. Des empires se tapaient, eux au moins ils se respectaient. Les années sont passées, le béton et le patron fait leur entrée. Des cités se sont créées. Avant à Romainville on trouvait tout ce qui est de nature. De végétation, des animaux, des faces comme sauvages. Mais tout ça c'est de l'antique. Maintenant c'est les animaux domestiques. T'es passé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. T'es passé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Avant quand tu te promenais, tu sentais les arbres de la nature. Aujourd'hui, on s'écoute de pollution. On est passé du chariot à la voiture, de la ferme à la part, et surtout de l'arbre au poteau. Avant, l'atmosphère était de respect, d'amour et d'amitié. Enfin, tout pour nous rendre en viande des années 1800. Aujourd'hui, il n'y a plus de respect, les gens sont méfiants. Dans le temps, les gens étaient tolérants. Tu n'étais majeur qu'à 21 ans. Tu ne te mariais pas sans l'accord de tes parents. Les règles étaient imposées, couper du bois pour se chauffer, travailler dur pour pouvoir manger. Il n'y avait pas d'eau dans les maisons, même pas de canalisation. Oui, pour eux c'était dur, mais ils avaient la nature. Vu les gens, ont vu le monde moderne arriver. Un grand changement pour la société que de tout voir évoluer. Les forêts se sont changées en cités, les routes ont remplacé la terre. Les moulins sont devenus poussière. T'es passé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. T'es passé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Nos racines se perdent au fil du temps, emportant le fruit de nos origines, condamnés à être plus tard des ancêtres. Le défi est lancé, nous devons nous prononcer, effacer, oublier, déplacer. La valeur du passé n'a plus d'importance, fidèle au nom de notre histoire. L'instant est critique, le phénomène s'éparpille, la ville devient un monument historique. Peu de vie pour découvrir nos trésors, délaissés par des morts morts. Pour un moment d'histoire, nous vivons pour un instant de mémoire. Auparavant, Romainville appartenait à l'histoire. Celle pour qui les écrits restaient en mémoire. À travers le temps, nos grands-parents sont à présent dépassés par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Paul de Kock disait: si l'âge me contraint à être sage, je me souviens que je ne l'ai pas toujours été. Et c'est encore un plaisir. Les siècles sont écoulés et le sang a coulé au nom d'une terre où la guerre s'est perpétuée pendant des millénaires. Les événements se sont créés, apportant à la ville une richesse de monuments. Une ville vivante est morte, une ville morte est née. Ceux qui vivent, ce sont ceux qui luttent. Face à la mémoire, Romainville fait partie de la victoire de nos anciens combattants déterminés à protéger la liberté de nos parents. Les victimes reposent en paix et la ville demeure paisible. La population de Romainville l'aurait-elle oublié? Tant de révolutions, tant de solutions pour enfin obtenir à la mémoire des victimes, l'hymne synonyme de liberté perpétuée, de père en fils, le cercle s'est rompu et les souvenirs restent inconnus. Les jeunes ont perdu leur respect et Romainville change d'aspect par les racines oubliées, par un passé humilié. Pourquoi une richesse ancestrale est devenue aux yeux de cette génération un fait banal? Alors que notre histoire est le prix de nos mémoires, elle est maintenant classée au fond d'un tiroir. Dépassé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Dépassé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Dépassé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Dépassé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Dépassé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Dépassé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Dépassé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Dépassé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Dépassé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Dépassé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Dépassé par un passé oublié, par une nouvelle génération déterminée à ne pas retourner en arrière. Dépassé par un passé oublié.